Kabos, kaya niya to napakarahayon ang satuyang pinag-eerokan na luway-luway ng nadadanyaran. Kayang-kaya ta ini kung kita sarabay na magtatarabangan sa paagi kan pagdango kan boses kan kapalibutan. Bakit di natin pag-isipan ang nangyayari sa ating Magdangog na sa tuya ini, magpartisipar ang boses mahalaga kapalibutan padabaon ta. Boses kan kapalibutan kaiba kada Sabado si Mardela asin Father Momoy Borromeo digdi sa DZGB ang sa indong kadamay. Ang mga duming ating kinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Mga dugang, good morning po sa Induga Boss. Welcome back sa tuyang programa sa Giraray. Boses kang kapalibutan ko niya pong altaw na inin Sabado. Petsa 16 sa bulan kan Enero 2021. Happy Fiesta sa mga may patron kan Santo Niño. pati na ang Happy Fiesta po sa Indo. And siyempre ako po sa likod, Mardela daing iba. Sanit sana. Pero tiyan. And siyempre kapartner ko po, ang sarap man na sanit sana pero matibayon. At saka marayonon ang puso. Father Momoy Borromeo. Father, good morning. Maray, naaga sa Indo! Viva Santo Niño! Yan. Nyaan po kitang yan sa tamang-tama siniselebratan Santo Niño, kapinunan kan buhay, kapinunan kan taon. Sana magpuroon girare kita. Iyo. Napakarahayuntaan sa tuyang kapalibutan, pakarahayuntaan buhay ta, at tamanon ta ang buhay. Ayan. Love your life. Yes! Our common home. Ayun. Okay. At saka siyempre, duman po sa mga kababayan niya to. Ano ang flash report? Ha? May nangyari? May insidente? Yan, sarila mo, mga tugang, kuha na po ang report ali po dyan sa luwas with Luwens Borsi Barcena para po sa importanteng pangyayari man dyan po sa luwas. Kunin natin ang report ali po dyan kay Luwens. DZGB Flash Report! Luwens, please come in. Go! Yes, salamat tabi Papa Mar, maray na aga, asing kay Father Momoy. Maray naaga, Lloyd. Location lang, tabi Father Momoy and Papa Mar, hindi sila sa baba kan istasyon. Kung sain sarong motor tapos sarong truck, nagkaigwanin aksidente digdi sa nasampitan ng lugar. Ang initial na nailingtan niya ito digdi, naatrasan inikan sarong truck na A3 Construction and Supply. Tagsadiri kay ni na may plate number NFT 5082. Asin sarong scooter tabi Partner Mar and Father Momoy na may registered plate number 0501-038800. Ngunyan, medyo may tama ining driver kan motor na yaon digdi. Asin ang kaypuan digdi is response ka na ano na ini, i-rescue digdi sa nasampitan ng lugar. Ang tama kay nina sa tuhod po da sa bitis tabi Partner Bar and Father Momoy. Uningon yan. Apuli na sa 911. Roger, yung yan ang kamugtakan digdi sa presenting sitwasyon niya to na niyaon digdi sa tuyang kinamumugtakan. Yan nag-uuron sinda sa ngunyan. Taon ni sa driver ka truck, kauroron ta daw. Sir, tabi, maray naga, sa DCGB tabi kita, ano tabi ang nangyari digdi sa indong kinamumugtakan tabi? Ano po sir, sa diretso po baga ako. Di ma-U-turn po ko ta po. Tamado mga pick up akong installation po dyan sa may Metro Plus. Di ko man po siya sir nariparo na luminog man na diretso. Roger. Pangaran ta tabi, sir? Junel Prieto. Junel Prieto, sin tabi kag trabaho? Sa A3 Construction po. Okay, iyo po. Sige po. Atatay ta na po rin ipaganan ta. Medyo may tama ni si sir. Sir, okay lang tabi, sir? Makauron may tabi ka? Oo, Roger, ano ta? Sayang mo man tabi, sir, hindi sa motorsiklo. Ano tabi, sir, so nangyari tabi ka sa bago? Paglawag ko po sir, bigla po siyang nag-atras. Yun wala po sir. Sana po, nagiling buwan gunay ko ta si sir po bago ako pampaglawag. Bago siya nag-atras po. Sana po, nagiling ko gunay siya. Iyo po, garo may dideliver ka, sir? Ano, sir? Nag-deliver ka tabi kay mga, mga items? Ano po, online seller po ako sir. Okay. Pangaran ta tabi, sir. Tangani pong tangani nga mga ano po sa pag-rescue tabi. Frederick Napili po. Ano po? Frederick Napili. Nordic Napili. Taga saan ka po? Frederick. Frederick Napili. Taga saan ka po? Taga Puro lang po. Okay, Roger. Sige po. Ang kay po, Digitabi Partner Mar,
Anong tama kayan? ang tama kay ni digdi sa bitis, urubag sa bitis tapos sutuhod. Grabe so medyo matindi ang tama kay ni digdi sa iyang na experience ang digdi sa tuyang kinamumugtakan. Maabot na lang tabi kita Father Mar and Father Momoy digdi sa na nito medyo la po ini si Sir. Yeah. May lugat and ang kay po digdi is rescue digdi sa sarong motorista na online seller. So yan tabi Father Mar and Father Momoy, mabalik na lang tabi kita sa iba pa mga impormasyon. Ako po si Lawrence Bursa Bersena on the spot report DCGB News. Okay, salamat po, Lois. Sana matindi naman tulos yan. Thank you very much, Luwens. Thank you. Ayan, ako tabi. Iringat kita. Iringat kita. And siyempre, duman po sa mga kababayan niya to, maswerte kita ngunya na Sabado because despite of the hectic schedule kan lalaking ini. Hindi man pirmi. Yes. Mga tugang na pagbigyan kami ni Padre Momoy sa Bossing Kapalibutan, no other than mga tugang, Engineer Clementine Nong Ibo is in the house. Yan. Para po sa Yan, talakayan po, sa nabatunong ngunyan po. na pag-aaga. Engineer, nanyaan po kamo. Engineer Nong, good morning po tabi. Sa tuwing mga tagabagantabay. Yes, good morning po sa gabos na kahinanyog, sa imo tabi Father Momoy, sa imo tabi Father Mar. Yan, kunya nasa rong taong kitang di nagiling. Ayan. Okay, Father. Ini po baga sa tuya mga lalong-lalo na kan taon 2020. Mhm. Sabi nga ni kan mga IT experts kung pwede i-reboot itong taon na ito. Aha. Itong taon po baga ito, grabe sa mga disasters. Mhm. Sunod-sunod. Sunod-sunod sa mga linog, sa kaiba pa. Pero iglesia sa tuya, very recent, itong apat na bagyo. Bagyo. Sunod-sunod. Sir Simana. Ang experience sa po baga iglesia sa Legazpi, Mhm. ang permi basta magluuran-uran sa nang diit, baha. Pirang mga nagkaarapiktaran, dakulo nagkaarapiktaran ka. Pero ang makangalas po, ngunya itong paglaog kan Typhoon Rolly, subaha, garo madalion na para tulos. Kaya ngunyan po, nyan rason po kayan, lalong-lalo na duman sa Bitano. Ang rason po kaya po dahil sa pag-aktibar ni Engineer Ibo. Kaputunda daw po siya kung ano pa sa iya mga, kung paano ang ginibo niya duman. So, ano ginibo niya duman, so, ang baha bagay sa Legazpi, nawara tulos. Iyon. Despite of yung geographical location to, talagang nasa below sea level kita. Kaya, So below medyo sea level challenging baga. talaga yan kung paano mo yan na yung outflow talagang lumuwas sa syudad. Engineer, tabi. Yes, inot sa gabos talagang ang objeto kan sa toyang alkalde talaga na talaga dapat ang Legazpi safe place to live. Kumbaga talagang maugmagabos sa mga taga Legazpi. So ini saro ang problema talaga kang perennial problem kang syudad kan Legazpi ining flooding. So ano ang mga giniributa tanganing kumbaga dahil taman matulos mawara ini pero napag adalanta pwede palan. So inot ang ginibo, so pagtukaw ta sa aramtaman last year sunod-sunod sa bagyo. Tulong bagyo, Ulysses Quintaroli. So talagang matitindi ito. Andara ka tong mga uran. So Grabe. ang sarong bagyo halos tulong bulan na uran sinarabay ibagsak sa Legazpi. Ayun. So anong paginibo ta? So ang sabi ka subago nga ni Father Momoy na talagang duman sa Bitano. Duman sa Bitano kaya tabi parallel sa sa release kang train igo dyan na drainage system ang Legazpi. Yes, opo. Covered drainage system iyan. So day iyan nalilimpihan ta sa mga syudadano kan Legazpi, sa mga kababayan ta, ginibo ng sala, ginibo ng kusina, ginibo ng parte kang arong ninda. Nag-over the top. Nag-over the top. So taas kang drainage system, sabay na, parte na kang arong ninda. So ang ginibo ta po, kinaulay ta sindagabos. Dahil taman tabi simpre maahali ang sa indang resistance sa primero. Yes, Pero pinaliwanagan ta, ini para sa gabos. Bako sa na para sa indo, para sa gabos. Maaraman nindo ini pag nailing nito ang resulta. So, linuway-luway ta sinda, so mga naapektaran na iba na talagang warang malilipatan,
kinaulay ta, tinawan tang relocation, tinawan tang financial na katabangan, tanganing daiman sinda madipisilan. So, sa madaling sabi, itong primerong bagyong luminog sa tuya, talagang baha kita. Yes. Kang ikaduwa, talagang ininguwatan na ito. Kang ikatulo, garisa na uminagi sa tubig, makaskasun sa tubig ta. Abrita kang ito ang drainage system na to, tabi Father, Sir Mar, talagang paano ki basura, paano ki mga buti, paano ki mga plastic na mga sa mineral water. Yeah. Definitely din na talaga mabulos. So, dakulong kitang naali duman ng mga basura, ngunyan, pagdalagan kang tubig, duro-diretso. Ito tabi, Father, Pading Mar, sarong side pa sa na to. Yes. Sarong side pa sa na. Kung ali ka digdi sa gaysano, sugabos pa sa na sa too. Yes. Ito pa sa naglilinigan ta. Ngunyan, isasabay ta pa pagkatapos duman, supataas naman hanggang Villa Amor. Yeah. So definitely, sisiguraduhin ko kung magbaha man dyan, makaskas na sana. Tamay padumanan na ang tubig. Yes. Nakabulos na. Makakabulos tabi, Father. Dahil na kita malalamos kang basura. Dani na kita malalamos tabi kang basura, Father. And Yeah. then, iyan, sa kuyan ni Mayor, bako siya na bastang inabrita. May project pa kita diyan, tataganta ang kigari mga pedestal para day may makadreskwidong mga aki na day mahulog duman. Yeah. Ang purpose ta lang dahil ta na binalik so cover tabi, Father. Tanganing every time subakhuta makakalaog, maaali tulos ang mga nakabara. Yeah. Sa mapagalon imanumano tabi ta. So safety man ka mga tawo ta. Dahil ta aram mahalik ito. iyo po, ta kung ikitao kang inot barabarang style, maduman sa mga tawo ta, matungtong, kuminsan nagkakaturunok talaga kibuti. Yan. Kairak man ka mga tawo ta. Opo. Na bako man yan mga superman, na kay po man, safety first kitao. Yan. Pero anong yan? Dahil nang nagpasaway na buminalik pa. Sa totoo lang, primerong aldaw, malinig. Ikaduhang aldaw nagbabaralik. Balik na naman kita, pinaliwanagan ta. Ayun. Pero, ini ang kagayo ng tabi, Father, Pading Mar, kang primero, grabe yung resistance. Pero, kang nagparauran dahil nagbaha, sinda na ngayon nagpasalamat. Ayun. Because sinda ang primerong apektado, katong ano man ang pagbaha, sinda ang apektado, tas sinda din makakaluwas. Pero ngunyan na kuya, na-appreciate ninda, nailing ninda sa tabang, takulang bagay palan. Tama talaga pala itong Mga kasabihan. perang pamilya po ito. Perang Ay. pamilya. Dakul tabi, Father. Siguro sabihin mo, sa ngunyan, dahil pakita tapos tabi, Father, more than 60 families na ang nakukuyan tao. Hundreds of families in Itabi, Father. Hundreds of families. Imagine 60 families or more. Katapos, bilog na Legazpi ang maapektaran. Yan ano yan? Katapos, multi-million project ini. Multi-million ini o. Katapos, mabibenepisyon sa so, nagkapira na illegal man nga is pagtugdok ninda. Pero yan, ano kayo dun po kayo di, engineer, na na-realisar maninda kayo ng mga pamilyang ini na magsunod sa napalansin na, magsunod sa sa tamang lugar ninda, dakulon ang benepisyo. Dakulon ang benepisyo. Ayun. Ano ba ito, engineer, na over the top na ginibo ninda? Extension na? Extension kang aram ninda. Ayun. So, day man ang hulugan na kung inali ito, apektado na sa indang kunyan. Totoo. Kasi above. dati na sindang may arong. Yes. Kumbaga, nakulang siguro po sinda o kang Espasyo. arong ninda, extend. Nag-encroach. Ugali kang Pilipino. Ayan. Ugali kang Pilipino. Ayun. Extend ng extend, ano? Yes. Pero yun naman gayon ta, kanahiling nila na engaged ta, na involved sinda, di nasabotan. Okay. Totoo Edi- yan po. Totoo yan. And then, inio saro pa sa na yung side Yes, kang oo. Legazpi. So, kung sa tuyang makukuyan, so last na bagyo ta talaga. Sige, ngunyan, lately sigang oran. Opo. So dati, ang iyan na sa likod kang Barangay 15, 17, 18, Gibara Subdivision, ay grabe yan. Okay. Grabe Yeah. talaga yan minabaha. Pero ngunyan tabi, halos dalaga na siya ng tubig. Nga ta, sa esporsyo kan sa tuyang alkalde, pinasubli kita kiduwang
amphibious excavator Mhm. kang DPWH. Oh, yun. Sa to'y amang pasalamatan si Regional Director Hilly Duarte. Opo. Talagang dahil siya nagduwad-duwang isip, ang sa kuyang kamot na duwang pagsaludo sa iya, dahil siya nagduwad-duwang isip na ipasubli ni sa mga Bicolano, sa mga Wow, Ligaspi. salamat tulad Opo. po. Thank you very Salamat much po. tulad. Yan, Director. Ano po ang participation kan Ligaspi? Kita lang po ang nagsusweldo kang operator. Okay. Ang Sa gasolina sa inda po sa DPWH. Ang sarong amphibious excavator 200 liters every day. Every day. Ang pigakonsumo ta kayan. Kang primerong paglaog kita ngo na nagkrudo. Pero sarong simana sa na ito. So DP na ang nagparakrudo. So ano po ang kuyan? Inistadihan ta. Ini pong Makabalo River, iyo ini ang outflow. Okay. Ini ang outfall kang gabos halos ng mga sangasangang mga salog. Mga salog. BGO. Pero tulong darakulang salog ang Yes. ginaturuparan dyan. Yes, totoo po. So, inistadihan ta, iniling ta. Maski sa nung bagay, dapat suluwasan mo na ang iinuton mo. Yes, Yeah, definitely. So, Apa. so hundreds of trucks ang nagkaarali ta na sa luwasan na pararumtang maray. Okay. So, duman sa taas, makaskason siya bumaba, ta na pararumtang maray. So, talagang ugmahon kita, ta maski puro paano, nakatabang. Inip nga ni, susabunga nga pa sa nakang Makabalo tabi, Father. Yes. Dahil pa kita nakakalaog. Hundreds, siguro thousand of trucks nang nakuata. Okay. So, dahil pa kita nakakabalyo duman, ta may nakaulang na Ganun. Footbridge. footbridge. May nakakaulang ito na pag nakabalyo kita duman, iyan, suminakay ako tabi sa bangka, Father, Pading Mar, nakaabot ako hanggang duman sa may Iglesia ni Cristo, sa may Central Bank. Wara na talaga. Ababaw na ang salog ta duman. Ano ito nagbabaw po ito? Disilting tabi. Siguro wara pa siguro nagdi-disilt duman. Wara pa ito, day pa ito nakakalot ever since. Kaya gigibuon ta po yan ngunyan. Opo. Ta dakulao na tabang ini. Kung ito mo pararom ta sigurado. Dakulao na katabangan sa mga taga-Albay, sa mga taga-Barangay 17, 15, 18. Opo. Talagang makaskas ang tubig na mangyayari. Ayun. Pero ano yan? Dakula mangyari ang salog duman o baka nagparasadit na? Nagparababaw na. Ang permi ko ay tabi Father na karaw. So mga salog ta dati kanal na sa nangunyan. Ini yung sa Gumayon River, maray nga digdi sa may dapdap, duro dakula pa. Dati yan pero mga 50 metros, 30 metros yan ngunyan. Pag abot duman sa may Aranina sa may Kabangan, mga 6 hanggang 10 metros na sana. Naku dahil na makalaog sa excavator ta. Dahil na. Kaya pag nakaabot kita duman, nag-request kita, si Mayor man, very supportive sa toya. Okay. Nagbakal si Mayor ki Baku excavator na long arm. Long arm, tanganing Madukwang. makaabot-abot pa duman. Ta isasakay ta ito sa balsa, iyong ilalaog ta duman. Magi mo kita kipaagi, gabos na mga salog na darakula, kung po pwede pa sana, ikaagtang excavator, tanganing mapararumtang gabos. Ayun. Sa tansya mo, engineer, mga pirang dekada na nanyaon dyan na arugaan ng sitwasyon. Nagkapira na. Aluyo na. Saro lang ang simbag ko tabi, aloy na. Pero hanggang yun ngayon, nahiling ta na kung ano sa talaga sa problema and nahiling ta na sa epekto, kang hinali ta, may maray na resulta. Yes. So dapat lang na masustain. Yes, masustain. Actually, nag-uro na kami ni Alcalde. Ma-form kita ki grupo sa maintenance sa City Engineering Office. Warang gigibuhon. Warang gigibuhon ining team na ni para rumon sana idiklag sana ang gabos na mga kanal digdi sa Legazpi. Ayun. 365 days a year. Iyo sa nang gigibuhon niya. Sa totoo lang ani, nag-PR pa siya sa toyang alkalde. Duwang dump truck para diyan sa suporta. Opo. Additional backhoe excavator para dyan. And then, dakulao na bagay. Just in case iyan na amphibious excavator, kuwao na sa toya kan DP, sabi ni Mayor, mabakal lang kita. Ayun. Mabakal na kita kinsa dirita, tanganing, dahil na kita manunuble, dahil na kita problema sa baha. Iyan ang sa toyang alkalde. Yan. Salamat nun po, Mayor. Baka tugang yan po ang primerong good news ta, ano po? So, standby lamang po ka mo, pagbalik may, ano ba pa niya ito ng mga importanteng mensahe at saka proyekto na dapat pong masabutan kan Albayano, kan mga Ligaspenyo particularly. Para mo mabalik po kami. Iyo po. Taon-taon lang po, makalis ka Oratio Imperata sa paglikay sa COVID-19. Diyos na samuyang Ama, minalulo kami sa imo, dara ang samuyang pangangaipo,
tanganing hagadon na ilikay kami sa COVID-19 na nagbawi nin mga buhay asin kadakol ang apektaran. Warasan sa muya ang sa imong grasya. Sa mga yaon sa pag-adal kan kabilugan asing ginikanan kay ning virus asing kasabay na helang. Siring man ang paglakop asin pag-ulakit kay ni. Ang tabayi ang mga kamot asin pag-isip kan mga ekspertong mediko na maglingkod sa mga naghihelang na may matibay na kaaraman, siring man pagkaherak. Asin ang mga gobyerno, asin pribadong mga ahensya na dapat hanapon ang bulong asin solusyon sa epidemyang ini. Ipinapamigbi niya mo ang gabos na mga naulakitan na sinda marahay mantulos. Tawan sa muya ang grasya na maging uwa para sa karahayan kan gabos, siring man magtabang sa gabos na nasa kaurasaan. Ininahagad niya mo, huli kay Jesucristong kagurangnan sa imong aki, na bubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Santa Maria, tabang sa gabos na Kristyano, ipamibi mo kami. San Rafael, Arkanghel, ipamibi mo kami. San Roque, ipamibi mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipamibi mo kami. San Pedro Calungsod, ipamibi mo kami. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, mga tugang oras alas 18. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Marahay na agaw pa na alas 10 na bareta sa graray na naglangkaw sa maabot sa 400 na aktibong kaso ng COVID-19 sa lado kang Philippine National Police o PNP sa nakalihis na aldaw. Inibase sa datos kang PNP Health Service matapos na umabot sa 392 ang bilang ng mga aktibong kaso ng COVID-19 sa PNP. At kanin nagkaganing 42 ang bagong kaso ng virus sa Philippine National Police. Kaya suminakat sa 9,464 ang kabilugan na bilang kaini. Nagbandera ang National Capital Region Police Office o NCRPO sa nakapagrehistro nindakol na bagong kaso na nasa 18, bantang tiglima man ang nairehistrong bagong kaso sa National Operations Asset Administrative Support Units. Dalawa ang nairehistro sa Northern Mindanao, tigduwa ang nairehistro sa Eastern as in Central Visayas, mantang tigsaro man ang nairehistro sa Cagayan Valley, Calabarzon, Zamboanga Peninsula, Davao, Socsargen, Cordillera, Bangsamoro, Autonomous Region. Siring man, nakapagrehistro man ang PNP nin 23 na bagong narahay sa helang dahilan para sumagat na sa 9,044 ang kabilugan na bilang kaini. Mantang matinido sa 28 ang kabilugan na bilang ka mga nagadan sa lado kang PNP dahilan sa virus o COVID-19 virus. Alas 10 na bareta from Newsbase Mardila, Daingiba. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Diatabs. Basta diarrhea, Diatabs the best. Safeguard. Safeguard. Make every wash a hashtag SafeWash with Safeguard. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Plemex na, kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap na sa orange, yummy, banana. Plemex Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. May hugasan, 20 seconds dapat, 12 seconds, 4 seconds, 3, 2, 1, clean na. Yay! Chemako na
nasa doorknob mo, makukuha mo ulit. 3, 2, 1, eto na! Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe. Kay Kong Joey, sigurado ang serbisyo. Mga proyektong patinampo, pig-urgulyo. Kasabayan, eropuerto sa alubong. Sa kalamidad, preparado, maging sa turismo. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Panasonic and Willie & Sons is committed to create a better life and a better world, continuously contributing to the evolution of society and to the happiness of people. Provides trending product and services for a wide range energy-efficient home appliances such as LED TV, inverter series refrigerators, audio and video systems, DC inverter electric fans, and all kind of washing machine products. Also with premier nanotechnology that can keep the air purified in your home clean and fresh 24/7 for Panasonic premium air conditioner products. Hurry! Visit us at any nearest Willie & Sons stores or message us at our Facebook page and choose your Panasonic home appliances that suits your lifestyle. At Willie & Sons and Panasonic, we make things together. Ano dapat makaskas? Ang pag-ani, dapat makaskas. Rikasan bago ang makusog na uran. Pag makulog ang hawak, dai magpadaog. Mahaplas-haplas pa ba ako? Sa mga mandirigmang gaya nindo, magpinakamakaskas na Alaksan. Alaksan FR. Igwang fast relief formula, diretsong aksyon sa kulog. Sa loob kang 15 minutos. Pag makaskas, deliver tulos, kita tulos, ulit tulos. Gana sa kaskas, gana sa laban. Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. Sa bagong laban ng bayan, bagong tapang ang kailangan. Sama-sama nating simulan, higitan ng nakasanayan. Baguhin ang nakagawian, pagpapakumbaba ang panlaban. Kakayanin natin ang lahat, pagkat tayo'y may bagong tapang. Hinebra ako, Hinebra tayo, may karamay kang di mang iiwan, matindihan man ang laban. Tapang ako, matapang tayo, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. May bagong tapang sa One Hinebra Nation. Drink responsibly. Ngayong nagbago ang mundo, bago na rin ang tapang mo. Ngayong 2021, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac.
Alright, makatulong balik po kita sa tiyapang programa. O, iringat po kita ha. May duwa giraray na nag-positive sa Legazpi. Ha? Ingat po kita. Love your life. COVID is a dangerous thing. Diyan mo kung hindi. Isabuhay ta. Nobody gets sick with COVID no more. Kung tayo'y mag-iingat sa ating buhay. Nobody gets too much hurt anymore. Wag sanang mga away at wag pasaway. Sa kalsada, kung pakalat-kalat ka, mag-face mask ka, mag-face shield ka, nang hindi ka mahawa. Love your life. Stay ka lang muna sa bahay. Sumunod ka lang, you'll never die. COVID is a dangerous thing. Pag nahawa ka, kawawa ka, at pamilya mo'y madamay. Yan, ingat na lang po tabi para ang pamilya ariglado, di tayo madamay dyan. Okay, so bueno, balik kita tabi. Likay po kita ka, boss. Sa programa, ano? Father, balik po kita. Good morning po giraray with Engineer Nong Ibo, ay kang City Engineer's Office. Okay. Magayunan po bagay ito, engineer, na gineribo ni Don Mayor na nawara sa mga sagabal luman. Katapos na-excavate din doon. So, mga dating masasabi niya itong rivers, ngunyan kanal na sana, ngunyan na ibalik ta giraray. So, flow kay itong mga rivers dito. Yeah, initial pa sana yan na intervention. Initial pa sana. Now, ano po tabi, engineer, so, garo, parang commitment man kan mga residentes duman na dahil na bumalik sa dati. Alam mo po, dapat digdi talaga igwa kitang pigwabalikan ta sinda. Kumbaga may monitoring. Constant, Constant monitoring. Nakipag-coordinate man po kita sa barangay captain. Yes. Tapos sinda man nagtatabang man. And aside from that, so tawo taman sa maintenance kang City Engineering Office. Big task taman na kada agi pag taga-ilingon. Tanganin dahil na magbalik tuman. Pero saro pa sa pinakamagayon na nasa pangiturugan na pero gigibuhon talaga kan sa toyang alkalde. Ini po pagang talagang digdi sa likod kang barangay sa may Gibara subdivision. Perennial yan. Dahil ang nagabagsak din na tubig talaga, suali pa sa mga taas sa taisan. Grabe yan. Kaya lately, nagbakal ang satoyang alkalde Kidaga. Nagbakal Kidaga para paprajikan. Gigibuan tayo yan dyan ki cistern. Impounding system. Yun, Ano yung impounding system? Makagkita dyan ki-structure na dyan tango na papabuluson ang gabos na tubig bago ta ipapampaluwas sa Macabalo River. Ayun. So, at least kontrolado, no? Kontrolado ta mo. Langaning daita ta. Bakusan na ito. Itong tubig na ito, pwede ta pang ma-utilize. Pwede ta mapakinabangan pa. Masettle ito, malinig na tubig yan. Pwede tang magagamit, maski bako sa pa kayong paglinig-linig. Double purpose yan. Tapos, pwede ta panganing gibuho na yan na maging tourist attraction. Tapos, pigiingawakan sa tuwing alkalde, iyan ang lugar na dapat ang kagandang pumping station. Iyan ang pinaka-importante. Ang mahalaga, pumping stations po talaga. Tamakag kita sa saraduan ta. Ang problema ta sa Legazpi, tabi, Father, Sir Mar, Legazpi Urban City is 0.45 meters below sea level. Pag luminaw ang tubig, dagat, dahil na kitang depensa. So Bill Amor, last na baha, dahil na pigbaha. So main road. Nga ta. Naayos na duman sa problema. Nakulong kitang naali duman na mga kuyan. Maugmas yung mga taga Bill Amor. So nasa laog na lang talaga. Tawara pa itong drainage.
binasinda kang banggina kang naglaog na so high tide. Ay. Pero kung ito o masaraduhan ta dahil ta mapalawag ang high tide, dahil na po mababaha. Ayun. Yun Yan talagang ang ano. yun. Kasi ang Kasaro baba. ang solusyon pa po kaya pumping station talaga. Iyo po, duman na parte, ta itong pinaka-importante, itong Makabalo River na to. Oh. So ining pumping station tang existing digdi ni sa parting ini. Iyan, ining sa Tibu River, Okay. pigagibuhan ta naman. Actually, kusugma na kipag-coordinate ang sa toyang alkalde, kasabay ang sa indong lingkod, sa regional director kang DPWH, tapos sa district engineer kang second district engineering office, engineer Danilo Villa, pig-ururunan taga-boss, ang gabos na paagit para matawan ki solusyon ng problema tadi di sa Legazpi. Aram taman po ang pumping station da day pa nagaganang maray. Kaya ni day pang pigre-receive kang sa tuyang alkalde, tabaho pa kumpleto. Okay. So, pig-ururunan ko suapon na ikukumpletohon iyan taning mapakinabangan kang Legazpi. Yes. Ang pumping station po baga, ang pigpapagkad, tubig. Tubig. Kaya tabi, mga tugang, tubig pampabuluson ta, bakong basura. Tama po. Tapi kikiri po man kan sa tuyang alkalde, kan sa tuyang engineer, na maresolveran ta ini. Pero, ang basura po baga, pwede naman itapok sa tamang lugar. Yan. Bagong na itong ugali ta na pag nag-uran, urong baong kita ta, makalat-kalat kita, wala to, tapos iulog ta sa basura, ta sa salong. Yan ang partisipasyon na po. Responsibilidad na po yan. Okay. Now, ano po tabi, Engineer Nong, may timetable ang city regarding digdi sa mga interventions na pigigibo ta? Ang timetable ta, so actually, sabi sa ko ni Mayor, as soon as possible. Okay. Kumbaga, kay puwantang sunodon ng sa tuwing alkalde, tiniwalaan kita, kay puwantang sunodon na yan. Kaya ni sunod-sunod sa pag-purchase niya, kay mga heavy equipment, kay mga gamit, para makuyanta, masolusyonan ta ang ba sa Legazpi. Dahil rason na magiro ang engineering office ta may gamit. Dahil rason, makasupog yan. Kung sinuportan ka sa tuwing alkalde, dahil kang pigagibo, makasupog yan. Makasupog yan. Saka, siguro man po sa mga barangays, bako sa nang hilingon, kundi mag-designar kita mga tao. No? Bako sa mag-monitor kayan, katapos magsitakan mga nagtatarapok na basura. Tama po. Ang sarap pa pong piga-problema ta, ngunyan, ini pong Victory Village. Okay. Ikaw kita dyan na pumping station. Dahil makakabulos ang tubig dahil pano kiarong. Ayan. So dating river channel, inararungan na ngunyan. So, inilink ko nga ni sa Google Map. 5 years ago, tabi, Father, 5 years ago, maiwason pa. Ang tubig medyo duro-diretso pa. Kang ako nagsubli ki helicopter, sa pinasubli man kita kan TOG-5, kan Technical Operation Group, Ayun, Philippine Air Force. Nag-aerial survey. Nag-reconnaissance po kita, ang objeto ta, mailing ta kung ano ang problema digdi sa mga satuyang river channel, mga satuyang mga drainage system. Sinaro-saro tagabus na river channel, nailing ta. So 2015, tapos 2020 na picture, arayo na po. So dati, nailing ta, mga 5-10 arong, ngunyan, thousands. Dahil talagang boom na maray ang Legazpi. Iyan man nga ang kuyan takuta sa satoy ang mga kapitan. Bako man siguro pag kuyan. Dapat watch out na ninda yan. Kang ako po nagbaba dyan sa Victory, inirapot ko kung mga taga-sain, bako man po mga taga-Legazpi. Ano ang mga status ka mga arong duman? Boarding house kadaklan. So, sa madaling sabi, ginibutan ng negosyo. Ginibutan ng negosyo. So, tunay na mga taga-Legazpi yaon sa taas. So, sa baba, giniribong mga boarding house tayo mapakinabangan. Pero, talagang makuyan dyan si Mayor. Arali unta po yan. Tani makabulusan sa to yan. Siguro, dyan, pangapunan taman sa mga taong iyan. Dahil man po nindo pag negosyohon, ang perwisyo sa mga tao. At the expense, At the expense kang mga tao. Nakulong bagang apektado. Totoo. Katapos nagkapera sa laka mo, mas magayon po siguro na gabos kita magbenepisyo. Bako nagkapera sa na. Ito po baga so, nahilin po nindo so result na naman sa Bitano. Siguro pwede man ini ma-repeat dyan sa Victory Village.
Totoo po yan. Kaya inilang po, nakakaulang lang sa tuya. Kung ako talaga tatawang kitsansa, pwede tang giribuhon na yan, mapaayos ta. Kaya lang ining pandemic na ni. Kumbaga iyo ang nagpupugol sa to. Sangun yan. Dahil pa kitang pandemic, dahil kita nakakairo kan sa to yung gustong gibuhon, dahil dahil kita pwede maka face to face usually, makiampang sa inda, matakayrak man, wara, masabi, pandemic na papalion mo pa. So patapusin lang po ining pandemic na ni, rest assured po, iki-clearing tangga boss. Ayun. So, yan Pero ang ano. ang masararaw na pandemic po, ining pagpasaway. Warang ospital ka. Warang bulong. Walang bulong. Tapos, mga nagpe-permit man po kaya. Actually po, warang mga permit yan. Ayun. Walang permit. Wala po mga Basta permit. sa Tama ito na. Basta Parang sila ano. nagturugdok dyan. Tama itong Nagturugdok sabi ka. ni Engineer Nong. At dapat look out din yan kan barangay. Because Barangay Council. sindaas nakakaisi kung sisian mga legitimate na naka-star dyan. So once na may construction man o may gigibuhon dyan, dapat nagtugdok pa sa nagisarong poste, Pigasuhan. sabihan na. Yan. Oo, abisuhan na. Abisuhan na. Yan, siguro yan ang Bahat sarap na. nag-isip ni butanti ini ya. Ay, Diyos ko mga perdon. Dakula pa ang hampangon Engineer Nong sa ingkamako aning kusugan. Basta po, ang suporta kan sa tuyang alkaldiyaon dyan, tapos yaon po kamo, na talagang naidadam ko man ang pagsaindong pagtaram ki mga magagayo ng mga words sa saindong lingkod. Iyan po ang inspirasyon ko. Ayun. Katapos siyempre, ang partisipasyon kan gabos. Yes. Kan mga sudadano, mga nyaon dyan mismo. Partisipasyon, kaipuhan ta. Katapos dahil din ko po, siltation kayo ni mga salog ta. Saan po yan hali ang siltation niya? Arap naman po ang Ligaspi, yaon ini sa baba. Ini ang pinaka-endpoint, kumbaga bago lumuwas sa dagat. Ang mga anini po mga siltation ta ali ini sa taas. Yeah. Aside kang pigasabi mo kusubago father, aside sa basura. Opo. Pero sa totoo lang father, 80% basura. Kang ito nga ning pigdedredge ko Sumakabalo River nako. Talaga. Maili mo ang plastic, maili mo total aluyo na. Siguro nakapararom na kita ki mga 3 metros. Ayun, Tanganing pinararom ta talaga. Nailing ta hanggang sa 3 metros dakulo na plastic. Ayun, sayang dahil ka na Ibig kunya sabihin- nito na Katapos, ang mga plastic na yan, kadaklan, pasiring yan sa dagat. Yes, tama. Ayun na. Katapos din sa dagat, sa mga sira, Nag-arar, apektaran kaan. nagdudurulag na sa tuya. Minabultada sa to. Yes. ayun. Totoo po yan. Yan pong Pero so, problema dyan. say 20% ka ng siltation, po dahil tadayo naman kay mga kahoy sa kabuludan. 95% true, tabi, father. Ayun. Then ang nako niya Then ang nakapit. Wala na pong minapugol. Wala na Minang minapugol. The moment na bumagsak ang kuran, talagang mabolos pababa. Totoo po yan. Ngayon, dara-dara sa kang tubig. Kaya Talagang, ang kaya po kay Neo, talagang ridge to rift ang approach na po igdi. Ridge to rift ang approach sa igdi. From mga hali dyan sa mga kabuludan, pasiring di sa... Kaya nga ni, kasunod mo po nagpasiring kami sa Mauraro. Pighiling mi duman so possible site kan Arboretum na tinugutan kita ni President Noli Mascareñas. Nangani na magibo po itong 2 hectares nito na itaranom duman ang mga mother trees. Tangani na sa mga mother trees na ini, sa mga dati po ba mga ironwood ini, nganing ikataranom taman ini dyan sa kabuludan, kung mapipwede, magtaranom kiraray kita. Dawa nga di sa mga syudad, sa syudad niya to magkaigwang dyan sa dapdap po, namin po yan dyan, nagkaperang square meters lang, gibuntang mini forest in the city. nasabi mo tabi yan, father, na magtaranom kita. Actually, nakadraft na akong surat. Masurat ako sa Satuyang Alkalde and then sa Sangguniang Panglungsod. Dakulong kita digdig mga open space na nakatiwangwang na mga daga na dayman piga asikaso ka mga may sadiri. Ang request ko sa Satuyang Alkalde, inaagadon ta,
na pag iyan, 5 years or 10 years na dahil pigagamit, pwedeng mag-take over ang syudad, tanganing tanuman. Dahil tamang Tanuman kang kakwaon. barangay. Tatanuman kang barangay o tatanuman kang city, kanlog kang syudad. Tanganing bako sa na pag-ilingon na sur ice, tan mailing ta maabuton. So tanuman ta, habang dahil paninda pigagamit. O, kung gusto ninda, maski dahil pa naglilimang taon, magsurat na sinda na pwede tang kairoon ang sa indang property para matanuman. Usuprak. Yes po, Yeah. totoo po yan. Instead of being penalized, Yes. itong day pag ano kang idland. Totoo po yan. May, actually, nagsurat na talaga ako, nasa first reading na to, na to penalize all the na mga may sa diridig di lalo na sa sentro kan Legazpi na dainin da piga-asikaso sa indang daga. Ipipenalize ta, mas dakol ang moroso, mas dakol ang real property tax dahil sa dainin da pag-asikaso. Yeah. Kung gusto nindang dahil sindang ma-penalize, pagayon nindang printera, tayo ning bako man nakatiwangwang. Iyon. Ang mga tanom puro tulon, ang mga awot arawanon. Yun. Katapos Oo. taranuman. Tanuman kan dapat so magayon na kahoy, so so mapapakinabangan kan tawo. Iyo po. Tangani na makapag kaya mamitigate man ang kang carbon footprint. Totoo po yan. Opo. Katapos ano yung magayon ang sa tuyaw paghangos. Tapos makaiwas po kita sa ang iba kaya po pigtataraguan. May mga so mga bad element kan society. Gigimong Minsan, puta. yaraon duman. Nako. Natin yan. Ayan. Mga tugang 10:32 in the morning para po sa Karamang Kangkabos. An oras hatod sa Indokang Surf Powder. New Surf Powder with Active Clean. Mas pinagaling magpaputi, magtanggal kulob, at mas pinabango pa. Singgaling ng mamahaling panlaba pero di mamahalin. Now with 50% more pa mega laki, mega galing, mega wise. 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Cobra Energy Drink. Cobra Energy Drink. Angat ang lakas mo. Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Downy. Bye-bye Bahay Rus. Kahit sa pambahay with Downy. Nescafe Original. Bagong Nescafe Original. May tapang na di susuko. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa. A perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Sa pulugan payo asin kalintura, ang biogesic, maasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Kay Kung Joey, sigurado ang serbisyo. Mga proyektong patinampo, pig-urgulyo. Kasabayan, aeropuerto sa alubong. Sa kalamidad, preparado, maging sa turismo. Yan si Joey Salceda, madabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida
Albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahit-pahit sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Gusto mo makatres laban sa kulog? di mag-Maxvit! Gusto mo bang makatres sa lakas ng lawas? di mag-Maxvit! Gusto mo makatres sa lambingan sa imong misis? di mag-Maxvit! Maxvit! Tulong benepisyo sa lalaking pamilyado. Ganun laban sa kulog, lakasin lawas, at lambingan kay misis. With proper diet and exercise. Istorya kita sa Facebook sa Maxvit. Sa Maxvit, nakatres ka. Alagang Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jelly is the generic name of Maxvit. If symptoms persist, consult your doctor. Sa bagong laban ng bayan, bagong tapang ang kailangan. Sama-sama nating simulan, higitan ng nakasanayan. Baguhin ang nakagawian, pagpapakumbaba ang panlaban. Kakayanin natin ang lahat, pagkat tayo'y may bagong tapang. Hinebra ako, Hinebra tayo, may karamay kang di mang iiwan, matindihan man ang laban. Tapang ako, matapang tayo, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. May bagong tapang sa One Hinebra Nation. Drink responsibly. Ngayong nagbago ang mundo, bago na rin ang tapang mo. Ngayong 2021, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana! Plemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Detex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy, di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na! Neurobion, Neurobion on! Neurobion, Neurobion on! Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Hour of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Hour of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. I was dying inside to hold it. Diarrhea, wag ka nang kulang ang gamot na ginamit. Nako, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diatabs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-Diatabs ka para hindi na dying inside. Diatabs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Tapang lang? Kulang yan. Sa ating bagong mundo, kailangan ng kapeng may tapang na di susuko. Kaya dito ka na sa bagong Nescafe Original. Dinagdagan ng kape ang previous recipe. Kaya kapeng-kape ang sarap at aroma. Mula unang langhap hanggang huling higop. Para sa dagdag tapang sa bawat pagbangon, tikman na ang bagong Nescafe Original. May tapak na di susuko. Bagong Nescafe Original.
may tapang na di susuko. Balik po kita mga tugang sa programa, ang unya po na pagkaaga. Yan, paano mo, may ang arboretum na plano tang ibugtak sa syudad. Saan po yan pwede makukuha? Actually, in mini forests, pupo ng tango na po dyan sa Dapdap. Okay. Duman po baga, anong area po ito? Sa, Ano sa plano po nito kanto duman sa may... sa baba lang ng Gantabi, Father, Tulay? kang Macabalo River. Oo. Sa Macabalo Bridge. Yun ditong sumay, ano yan, sumay tinampo duman? Sa may supigagibutang access road na bagong tinampo palaog duman sa Peaceport. Opo. Ano pong area kayo ito, engineer? More or less mga 500 to 700 square meters muna. Okay. Imagine, 700 square meters lang. Kadakulaon ng bagay, magiging garong lang kan area ito. Katapos, saro mo sana po yan sa mga papasipunan. Kundi gusto sabihin ko, mapunan to sana, katapos sa iba pang mga open spaces, hindi na pagsasabi gali po ni engineer, na ipon igigibuhod ta sa mga lugar na yan. Ayan. Okay, Pero po ito mas dakulang arboretum na pagsasabi mi. Yung nga ito pong sulinakan mi kasudma ni na Miss Annie Sumanga kan Rotary of Legazpi. Central gayon. Yan, central. Pwede ta po Yan. Pigko-kontakta po si Ma'am Ani, ano? Sana makuha po. Ano? Ay, baka busy, Father, nagagadaan. na off. An ko yan po baga. I-text ko daw. Sige daw po. So, katapos, ini po, communal effort po ini, nagkapirang grupo. Taday man po pwede, pagsabi ka sa bago ni engineer, taday man po kakayaro din kang gobyerno sana. Kinakaipuhan po, lumaog na digdian, partisipasyon, kan sa tuyong mga residente, kung pwede, dawa pa business sectors, private sectors, lumaog na sa mga pag-preserbar nato kan environment. Kung pwede ba po baga, pareho kasudma po, igwa ng mga tao duman. Hilingon ang possibility kan na makapagtanong mangyayaray, mabuhay mangyayaray, niyaon sa tahaw kan kabuludan, katapos niyaon mangyayaray ang forests, niyaon mangyayaray ang kahoy, dahil man kinakaipuhan na haralion ang kahoy, tangan na magtanong. Siguro, pighilid ko sa daigdi, iba masyado ang model kung sa tuyang farming. Ito nga po bagang sa manungod sa mangrove, sarap mo po yun sa mga advocacies ko. Ika po pala na possibility na dahil naman kaipuhan na haralion gabos ang mga bakawan. Pwede ba na nyaon ang bakawan, nyaon ang iba pa nyaon ang mga nipa, pwede kita makapag-raise ng crabs. Na dahil man kinakaipuhan na, paano ang mangrove po paano, saro sa pinaka makusugod na ba na yung pag-depository kan sa tuyang depository kan carbon. Carbon footprints po baga. Mahalaga ako na maray. Kaya nga po nagkaka-diferensya na sa tuyang environment po dahil so inaapod po baga engineer na inaapod po niya itong climate change. Yes. Kaya bagang yan, sunod-sunod ang bagyo katapos pati nga po itong sa kabuludan kan dati dahil man duman pigbabaha duman sa Cagayan. Yes, Cagayan Valley. Cagayan Valley? Yes, totoo po. Nagta po ito binara na duman. Nailing ko nga ni Father, so lately ninda so mailing mo so dakulaon ninda, so Cagayan River, mailing mo so mga kahoy na nagdaralagan. Ibig sabihin, kinalbunan ninda sa Cagayan Valley. May laging illegal laging concession doon. Totoo yan. Ayan, dito mo contact Father si Ma'am Ali. Dito po mahiling na talagang dapat talaga comprehensive po ang approach sa problema sa environment. Totoo. Comprehensive po gabos ng mga stakeholders
stakeholders David nga kinakaipuhan magpartisipar na, maghiro na. Dahil man po pwede ini na dakula o na leksyon na ini puro sa tuya na ining 2020 ning dakulo ng mga disasters. Sigurado na ito man nangangahulugan na naubos na sa disaster kan 2020. Sigurado may maarabot pa. Either or. Siyempre may maarabot pa yan. Kaya bago mag-arabot, dapat makahanda na kita. Ayun. Okay. Father, pirang hektare itong Nyaonduman Palansano sa Mauraro? Actually, 84 hectares po ito. Wala ko pala na. Pero ang pighagad to sa pighagad to sa po ki President Noli, mga 2 hectares lang. 2 hectares. Gigibuhan lang po itong nursery sa na po. Takan mga Tendalo, Lanipga, Tiga, saka iba pa pong inaapod po baga engineer na mga ironwood. Yan sa Lanipga, nagtitiko ang pako. Talagang grabe yan. Lanipga, yakal, dao. Sa construction man kaya kita. Yan, grabe yan. Magayon na numakaw yan. Magamit kang barina. Yes. No, na. Bago pagkakuon. Tangon yan po baga. Kaya ito baga, sa pinakamatagas na kahoy ta, hamo rawon. Hamo rawon. Ngunyan, anda ko lang na po ngunyan, engineer. Humo rawon. Nagkarumon. Humo rawon na baga. So, yan ang karami. Tatso mga kokolamber. Yan ang itatanom duman, Father, ano? And then, ang konsepto is, after na mapatubo duman, pag pwede nang ilipat, yun na yan ang pwedeng kwaon. Dahil man po paano pwede, itong mga wildlings, ikatanom tulo sa mga lugar, kinakipuhan po, kinakipuhan po, medyo mapalangkaw na, so tamang-tama na, na kayang-kaya na ang mga iba-ibang elements. Yes. Sa kadaya man po pwede itong so, pigigibot na po baga, mataranom nga kita kay Kahoy, tree planting nga in honor of the birthday of Engineer Ibo. O kung kaya, birthday kayo niya ni Mar. Mataranom kita Kahoy. Katapos picture. Pagkatapos kang picture, lingaw na. Dapat yan yung ano pala, tree growing. Tree farming. Katapos, ini pong gigibuhon sa pong ini may magbabarantay ka ini, mag-ataman ka ini. Ining mini forest. Yan, Ako excited ako digdi sa mini forest dyan sa may dapdap. Sa dapdap. Because dakulang tabang kang, Father, ano? Pera sa, sabi nga ni Ken, magiging magsilbing lang of the city. Pwede man yan na maging lugar para sa educational and research. Garo, precisely po. Dahil man po ba kita muna nakakahiling sa mga lumang kahoy. For example, sarong example po kayan, dap-dap. Ano, bagunan nito kung ano ang dap-dap, kahoy ba yan? Anong klase ngayon kahoy yan? Dahil taman aram yan. Yan nga ning barangay Dap-Dap, dati sagana yan sa Dap-Dap. Ngunyan, maski saro, dahil ka na mailin. Kaya si Cap Glenn, date na nagpapatanom siya. Na gusto mabuhay talaga yan, di ba? Kulang bagay. Kaya magayunon po kung ambisyon ko talaga, kaning Legazpi maging green city. Bakong grid city. Bagay na lang ganun mahiling man. Kang nagdumang kami sa Singapore, maski sa iraram kang tulay, igwang itong overpass. Yes. Igwang tanom sa iraram. Tapos, sa Singapore, ang gabos na kahoy naka-registered. It's a criminal act pag iyan na perwisyo mo. Kulong katulos. It's a criminal act. Okay. Naudig sa city engineer, may plano kita na sabi nga ni kaya ni if not bako lang duman sa dapdap kundi yung mga major roads na pwedeng mabugtakan. Ining major roads talaga medyo wala na kitang magiginibo dyan. Dahil ilingon mo, ang Rizal Street sana talagang
kulang na nga ni kita sa lane. Oho. Dito Yeah. na pagiging kaganang ki island para lang sa matanumanta. Okay. Kumbaga, mas lalo tang problema ang carbon dahil ang mga auto magpupurundo. Sige sa nang usok ka yan. Sige ang usok. Yeah. Iyon lugo nagkikreate ki carbon. Okay. So, as much as possible, ang tinamputa, free-flowing dapat yan. To Ayun. minimize Clear, the carbon. Okay. Oo. Kaya medyo pwede tang gibuhon sa luwas. Okay. So mga future project, so future road opening. Pero digdi medyo malabo na. Mga open spaces po. Baga. Opo. Pero Ayun. digdi, ito nga ni so piga kuyanta na. So mga bakanting lote, pagday mo na asikaso, pwedeng asikaso kang gobyerno, pwedeng tanuman. Tanuman. Ayun. Okay. Yung magayon yan ha. Tanganing Tanganing kitang natural ionizer. apera sa beautification, may pakinabang kita dyan para sa fresh air, no? Saka ang kada mga mini forest na yan, may mga sponsors, may mga mag-aasikaso, alam ba, mga organizations, religious or civic, or individual or particular na tao. Magayudon po yan, tangani na ang syudad ikabalik ta sa tao. Yeah. Yeah, magayon yan, ano? Pag nagtanong ka, yung parang yung may sense of ownership para pangatamanan talaga. I-register mo so tinanong mo. Tama. Sa totoo lang tabi ang satuyang alkalde, very supportive dyan. Yes, opo. Kaya saro sa piga-maut niya, ito piga-apunta na green building. Yeah. May bago kitang maluwas na batas with regards to green engineering. Talagang Green architecture. Green building, architecture, green building maliwanag, green building, Yes, not green building. minds. So, iyan ang piga-punta. Makakasabay iyan sa National Building Code. Okay. Ining green engineering, Yeah. green building. Uh-huh. So, saro sa mga requirements tayan, dapat ang building mo pag new construct, dapat may pro-environment. Yeah. Pwede man kitang makatabang na maski di kita magtanom, pero mga structure na gigibuhon ta, pro-environment. Ayun, yun. ang Minimize pagbabayan, the lighting, ini mga ilaw. Grabe ang epekto kayo sa satuyang environment. Lalo yung conventional. Yan. Sila Ano kaya po mga transmission lines po. Yes. Grabe po ang epekto ko yan. totoo po yan. Yan. Kaya dapat pag nag-design ka kay building, mga water, mga pigapod na light ventilation, Yeah. air ventilation, isasabay mo na yan. Ayun, Yan po. nakulang Bako sana, bagay. pag sinabi tang green building, matanong ka sa taas. Bako sana po yan. Dyan. Yan. Bako yan literal na Kaya green. ba yan? Pero dahil pa kung limitado dyan. Bako Yes yan po. literal yan na green color, green niya ang building. Isasaro yan sa mga kuyang kansatong yung alkalde na talagang pigatutukan man yan kansatong yung alkalde. Magayon yan, tangani na, Hinahiling ko siyempre, ito may bawas init. sarong poster po baga na Legazpi, a green city. Tama. Yun Yeah. po. Oo. Okay, ang bilis ng oras natin pagkasama natin si Engineer Nong. Pero pagsasabi ta po baga, nagpupuunan dyan sa mga krus nga kuyan. So krus baga na mapadoong ito dyan sa Legazpi. Actually, Mga Actually, Father, nagkaigwa na ki initial release sa Department of Public Works and Highways, ongoing ang construction, initial construction, nagakaagnaduman kang magiging cruise terminal. So, ang objeto si kayan, within this year, dapat tapos ang cruise terminal. Ayun, ako yan Talagang dakulang bagay man sa Legazpi, pero yun nga dapat ma-maintain ta ang quality kan Legazpi, air quality. Kaya nakulaon tabi, Father, ang pigagibo mo sa syudad kan Legazpi. Pero nahiling ko po sa mga gigibon na terminal na ito, pero tuon naman sa samuyang cross na Rosary. Rosary. So, kaya sa Rosary kan sa Artificial reef kang coral reef. Coral reef. Coral reef regeneration. Yeah, So, dapat ma-preserve ito po ang dagat. Dapat ipadive tatabi ito. Ipapadive tatabi Ipahilinta ito talaga. Hello kay Sir Tony Fernandez. Sabi ni Sir Tony, tree parenting ngaya. Tree parenting databi. Yan ang hinahanap kong way. Okay. Tree parenting. Ayun. Okay. Lalong-lalo na dyan sa mga kinakaipuhan taman ang mga kahoy maatamanta, nganing maatamantan sa tuyang sa diri. Ayun, okay. So,
Data na nakontak tayo, Father, si Okay. Ma'am Ani. Sige, Hello kay Father. Ma'am Ani Gonzales. Good morning po, Sir Mark. God bless you. And para Momoy. Ayan, okay. Si Alma sa Monte Tumagan. Good morning po. Okay. Sa mga nagantabay po sa DCG News Online, good morning, Tabi. Okay. Father Momoy ko, yung mga engineer nung hapot po niya ang Rizal Park. Nasa Piñaranda Street. Ang Piñaranda Park, nasa Rizal Street. Nagtrugis po. Huwag natin baguhin ang history. May punto man, Tabi. May punto man, Sir Mar. May punto. Ayan. Okay, so, yan po, Tabi, sa mga kababayan dakulaon na bagay na nakaibahan po si Engineer Nong. Dakulaon po itong, sabi nga ni Kayan, pinag-history niya sa Tuya. And siguro sa Tuyang mga Ligaspenyo. And even yung mga dayo, pag naman mo sa Ligaspe, please cooperate. Yung sana po yan ang pinaka-importante yan. Pinunana po ni Engineer Nong ang pagpakarahay kan Ligaspi, lalong-lalo na kung sa mga baha. Magpartisipat po kita, magpatarabang-tabang po kita. Yes, opo. So mga mga nyaon dyan nagturugdok sa tahaw kan bahao, sa tahaw kan Salog. salog. Tabi man. Tabi man, ibalik ta po ang salog sa mga tao. Opo. Ibalik ta po ang salog sa mga tabako man talagang tugdukan. Yes. Kung gusto nindo, mag-protig lugod kita. Duman sa dagat. Engineer Nong, ang sa imo po Tabi na message, giraray sa mga kababayan mga Ligaspenyo, please go ahead po. Salamat. Inot sa gabos, ang sa ko yung pagpasalamat sa sato kay Father Mumoy sa pag-imbitar digdi sa Kuya. Ma-share taman kung ano ang nangyayari digdi sa syudad kan Ligaspi. Yes, And then sa imo man, Tabi, Sir Mar, tinawan mo man akong oras para maibalita man. So, pigagibutan digdi sa syudad kan Ligaspi. All the time. Rest assured that anytime na kay puan nindo ang sa indong lingkod, yaon lang, Tabi. Sa mga taga Ligaspi, ito nga totoo itong pigsasabi ni Father Mumoy na daiman ni kakayanong kisaro 2-3 katawo. Kung daytay ni pagtatarabang ang gabos. Pag kita nagtarabang, mas mapapadali ang gibo. Mas magayon ang resulta. Yeah. Kaya patarabang-tabang lang, Tabi, sa mga taga Ligaspi. Engineer Nong, thank you very much po, Tabi. Salamat man po. Ayan. Salamat man po. Father, kita nin mahal na Diyos. Magsilenso po kita nin diit. Po dahil in the silence, yung inot na lingwahe ng Diyos. Ang mga pangadi, ang mahalaga, madawang ta ang boses ng Diyos. Madawang ta ang boses kan kapalibutan. Kanganin mapreserbar ta ang sa tuyang common home. Dahil man ibang mabenepisyohan kini kundi kita. Sigurang salamat po sa itinamo sa muyang mga biyaya kang kapalibutan, biyaya kang kinaon, biyaya kang buhay. Kami ang tinaomong tagapangataman kan kinaban. Lugod sa muya man ini magampanan. Magampanan ini kan bilog na banwaan. Ang lambang sarap mag-contribute para sa karahayan, para sa healing kan kapalibutan. Ini gabos hidahagan mi, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo. Same Espiritu. Binisyonan kita ng kakurangan sa ngayon Ama, in Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Salamatunon po sa inyo kabos. Thank you very much po. Sa para po ni Engineer Nong, ni Father Momo at saka ni Manny Tutanis, Radio Technical, siyempre sa DCB News Social Media Department, so yung IT, Mark San Madrid. Thank you and God bless. Abangan na po ang Legally Yours with Pio Fernandez and Attorney Giselle Basanta. Thank you. Okay, sige po. Kaya na kita David Mar, tatibad ka na ma-illegal kita. Sa indung nadangog ang programa Boses kan Kapalibutan. Abangan giraray sa masunod na Sabado. Digdi sa DCGB. Salamat kan sa indung pagantabay.